Yn y fideo yma, nawn ni egluro sut y gyfrifo y cymedr sydd yn enghraifft o gyfartaledd. Nawr unrhyw gyfartaledd, fel y cymedr yn fan hyn, neu efallai y canolrif, neu'r modd, mae o'n rif sydd yn ceisio cynrychioli gwerth canolig neu gwerth nodweddiadol set o ddata. Felly un rhif sydd yn cynrychioli set gyfan o ddata. I ffeindio'r cymedr, be dyn ni angen gwneud ydy yn gyntaf, adio'r holl werthoedd data at ei gilydd, sef ffeindio cyfanswm yr holl werthoedd data, ac yna rhannu efo'r nifer o werthoedd data. Felly, os oes gennym ni 7 rhif ddydyn ni yn y set data, mae angen rhannu efo 7. Nawr, enghraifft, mae gennym fi 5 rhif yn fan hyn, 7, 3, 14, 4 a 2. I weithio allan cymedr y rhif yma, beth gyntaf dwi angen gwneud ydy gweithio allan cyfanswm y gwerthoedd data. Felly adio ni gyd at ei gilydd. Mae 7 a 3 yn 10, 10 adio 14 yn 24, adio 4 yn rhoi 28, a 2 arall yn mynd yn ei fyny 30, felly cyfanswm y rhif yna ydy 30. I weithio allan y cymedr, dyn ni angen cychwyn efo'r cyfanswm, sef 30, a rhannu fo'r nifer o eitemau data, sef 5, mae 30 rhannu efo 5 yn 6. Felly 6 ydy'r cymedr yn fan hyn, un rhif i gynrychioli'r data yma, a dyn ni'n gweld fod y 6 yn werth canolig, roedd mae yna rei rhifau yn llai na 6 yma, a mae yna rei rhifau yn fwy na 6. A gyfer y ail enghraifft fan hyn, mae gennym fi rhifau chydig yn fwy, felly efallai sy'n ni'n mentrio defnyddio cyfrifiannell i ffeindio'r cyfanswm yn fan hyn. Mae gennym fi 64, 25, 36, 75, 61, 13, 25 a 48. Os dwi'n adio hynna gyd i fyny, y cyfanswm ydy 347. Nawr yn fan hyn, i weithio allan y cymedr, eto dwi'n cychwyn efo'r cyfanswm 347, a dwi eisiau rhannu fo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ydy'r nifer eitemau data. 347, os na i rannu rwan efo 8 yn syth, mae'r ateb yn dod allan yn 43.375. Yn yr enghraifft olaf, mae gennym fi data fan hyn am y glawiad yng nghapel cerrig dros y 10 diwrnod diwethaf. Mae glawiad yma'n cael ei fesur mewn milimetr, a mae gennym fi'r gwerthoedd 5 a 5 fan hyn. Nawr, fe weithio allan yr glawiad cymedrig yng nghapel cerrig dros y 10 diwrnod diwethaf, drwy weithio allan yr cymedr. I wneud hynna, beth gyntaf dwi angen gwneud ydy ffeindio'r cyfanswm, felly adio'r rhifau at ei gilydd, felly eto wna i ddefnyddio cyfrifiannell, 7.4, 3.6, 1.2, 4.6, 7.9, 8.3, 2.1, dim.3, 3.9 a 5.dim ydy'r gwerthoedd dwi'n weld. Cyfanswm y gwerthoedd yna ydy 44.3, os hwnna mewn milimetr. Felly y cymedr fan hyn, glawiad dros 10 diwrnod, felly neu rannu efo 10. Dwi'n neud yr yma yn y pen. Symud y pwynt degol 1 i'r chwith, felly 4.43 milimetr. Felly dros y 10 diwrnod diwethaf, ar gyfartaledd, mae wedi glawio 4.43 milimetr o law pob diwrnod. Nawr, cyfleddwch chi rwan geisio set ymarferion. Dyma chi rhifau ar y sgrin. Ceisiwch weithio allan cymedr yr setiau yma o ddata. Ac yna, pan ydych chi cael cyfle i wneud hyn, gewch chi wirio'ch atebion efo beth sy'n ymddangos ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.